Kõht on hästi täis nüüd, et naisukene kuule, ma teen kuuri juures edasi, aga enne veel niidan sealt maja tagant ära, mulle üks tükk tegemata. Ja, kallis. Nii, võtti on. Nii. Seikleval friuse süüdi, olgu pistnud alati võõr, või peitku ennast hoopiski põues, sest nii on kindlangi veel. Ai jumal küll, nagu ondi oma kõik nii haiged. Ei tahaks hakka selle vihma sadama või? Jaanikene, miks mul üldse poig muudku niit ja niit seal ja... Miina! Kuule, tütrekene! Jumal, mis sadan tiit jällegi? Ära sina ta niimoodi venitagu. Tead, mis paljuki ei tea? Võib-olla on jälle midagi tuleman ja lase ma esija. Jumal, no kus sa võtad need jutud? Küll me ütleme sulle, kui õige aeg on. Lase ma esi, pane mine sina tarre latsemano. Ja vai tee mulle viil ütlete või? Vaat mina olen tu kõige viimane, kes teedas saab. Kui ma näe juba esi oma silmaga, kus ta kõtukene kasus vai. Kas te eelmine kõrd ütlite mulle midagi? Midagi ütle. Ma juba vana inemine. Taasiks toda perijat näeta ka. Praegu ainult just latskese kon seal taren. No kuule, ämmakene, tänapäeval ei ole mitte mingit vahet, kas poiss või tüdruk. Võib-olla ongi tüdruk etem. Tead kuuldavasti pidada väimehed ja ämmad paremini läbi saama ja toobki väimehe majja. No jah, toda arvad sina niimoodi. Aga mine nüüd sisse, ma ütlen sulle, mine kahe last. Naid nuuri küll. Tada õigust õkvam neil nii palju jääs veel ülegi ja muud kui teeva. Vanasti oli võiks hoopis tõistmuudu kombe. Vanno inimesi austati, küsiti nõu, arutati, aga nüüd oled ainult jalon. No annas taiva esa, et ma veel väetin pääse jäässi, et ta minna üks enda manu võtassi. Jumal küll tada muret õkvanante noorte pärast on nii palju, et ma ei tea küll. Ja kus tu Miina nüüd jäi? No jumal hoidku küll, noh. Ma ei tea, kogu aeg pead noorikule ütlema. Lats oleks vaja makama panda. No mida sa tiid? No näete nüüd esika. Jälle pead minema kaema ja miilde tuletama. Jumal tada häda küll on kogu aeg. Küll on hea, et sa ikka maal traktor muretsetud. Varem pidid päev otsad niitma, et saaks selle murulapi niidetud. Nüüd paar tundi ja valmis. Nii, võtame oma asjad ka ja... Kus me see on siin neibu? Ja kaet ei lasti jätta sinna päeva kätte ja tuule kätte ka ei pane ja siis kaet ei tule noid kärpsid ja parme ja ega kogu aeg peab meelde tuletama. Ja küll ta juba jääb. Nutab karujem. Magama nüüd jääb. Jääd
oi, sina. Kuule, kas Miili jäi magama? Mis siis? Miks sa teada tahad? Ei, ma mõtlesin, et äkki sa aitad mind siin selle kuuriehituse juures. Kuuriga? Ja vaata, tule vaata siit poolt ka natukene. Kuidas sulle tundub, kui me sealt võtaks ta asja niimoodi? Oi, Eli. Kallis kaasa. Mis on neid Hiino? Kae! Parvejuula jällegi meil moro peal. No ma ei tea, kas asja kall midagi vai. Kae, oda juulakene kõnele, mis uudisid ka. Kae esima koskil välän ei käy ja lase olla noore nüüd seal, mis sa naid süsid kogu aeg ja. Oled siis veel, et aga kõige kipemal tüval. Tehsin seda varainimest asja. Vai jumal küll, sa tiid ka toda varainimest asja vai? Oda kõnele, kellega sa tiita? Kõnele, sina eksa. Kuule, juulakene, minu teedas sul vanamis juba paarkümmend aastat seal Taivariigin ja sa tiitada vanainimest asja vai? Ai jumal, juulakene küll. Kuule, Leida, ma siin Kaied. Kas sul pirne ka homma? Mul on pirne ja mul on ubinid ja mul on marju ja mul on väga palju kõkke sisse tettu. Mul on ju mini ja sta on ju nii lats ja tubli ja. Mul on ka õkva nii palju. Ja mis sa siis tennu oled naist ka? Sattava maha kõik. Sattava maha? No. Poisse talavad selle. Oi, säla on õkva päris vä? Vargitum kõik kotused. Ai jumal mul küll. Mul viisiva õkva õve pealt. Kaevumand kapsarauaga härr. Ütle, kuhu me niimoodi jõuame. Kapsaraua? No mida nad selle kapsarauaga teevad? Kapsaraua. Ei tea. Jah, aga noh, ma ei... Mina ei tea, aga ära nad mul tal viisiva need kapsarauva õukva õve pealt. Aga eks need pätid ole. Viisivad need, jah. Keda arvad olevat siis? Määnd see päti nüüd siis säänd see? Ma ei tea küll. Eks need adraumad. Jälle adraumad. Jah, adraumad. Need raisul enestel pole väsket. Muudku makasse päevad läbi. Latsi juusva mudrikuna ringi. Ja iga jumala ei käi selle vargel. Ju nema mu kapsarava ärvidivatki. Tead, juulakene, toasi eks ei ole nii, ma ei usu küll. Kaenu latse õpvad kõik koolin väga hästi ja näed, tol latskesel olevat ju kõik viie. Ja ega siis tuu ärnikene on ka ju kõva tüümiissa. No muidugi, aga noh, mis tost kõnelda, näed, tol naasel olevat väikse viina viga, noh. No kuulge, jätke nüüd ka juba see jutt. No, mõtva nii, noh. Kes pättum, juba tuu Adra-Juhan oli kippe kolhuusi vara pahempale pale. Ja iga tuu poig ärnike kännust kaugempale kuknu pole. Sina, jah, sina pättum. Juula! Sina õkvati. Sina jälle siin tamme toovi peal. Ole jah. Ja mis, kas ma kuulsin oma nime nimetavat või? Mis sa siis kõnelit ka? Õkvaga tõtt kõneli. Eks see hääd ja paremat nagu alati, jah? Seda ma arvasin. Ma nakas nüüd minema. Mul vaja sand kütta. Ma peas oma peniga puhtaks nüistma. Oligi aeg juba. Jah, peni nüüd täit tulla. Hakka kastuma. Nüüd täisi tundsin ka õppa igat sugutsid. Ja. Kuule, peremees. Ma siin ennist kai, et teil siin õue peal kõik puhta värskid muti mulle unik. No mis? Ma mõtlen, et see üht häda tähendit. Mis sa oled? Teek õigeid ätsiga perra. Ja. No tere, perenaine Viina. Sa Adra oled täna Ärni. ikka eriti kenakene ja... Kuule, Adra Ärni. Alged kõik õhetsua ja... Mis siin siia meie õuele toob? No tere, Jaan, jah.
ei no eks mul oli asja ka, aga tead, jäin su noorikut siin kaema ja... Kuule, kas sul ka asja ka oli või? Oi, mul on ikka kena ja uhke tõne. On aga, mis asja oli või? Jaa, oli jah, ma tahtsin sult tead tööriista laenata. Seda käsiatra. Mul oleks vaja aiamaal kartulid läbi tõmmata, et on sul äkki laenus anda? Et nüüd on siis adraärnil on atra tarvis, jah? Täpselt nii. Aga kuule mees, kus mul see aiakärv on, mis sul sõnniku jaoks vaja oli? No vaata, tollega on nii, et toda on veel vaja. Mul siin see naine tead möllas terve nädal otsa ja nüüd ma pean esi kõik vedima ja mõtlesin, ma tõmban need kardulad ka üte huuga läbi. Aga vaata mees, et ega ma sul siin mingi laenukontor pole. Selge. No kuule, Jaan. Küll Ärni toob selle adra ja küll käru ka tagasi ja... Arvad, jah? Jah. Ma lähen vaatan, kus see meie oma on. Naabreid peab ju ikka aitama. Jaa, ikka, kui abi on tarvis, kutsuge mind. Tulen kohale, käin käised üles, avitan nii, et käsi ei näe. Mina arvan ka. Seda mul vaja oli. On jah? Aga vaata, et sa hästi hoiad. No, aitüma, naabrimees. Olge siis terved ja... Jah. Ait päeva. Hääd päeva teile ka. Tead, see adraärni, see on ainult käsi pidu panema. Muud tal ei ole ainult. Mis sest Ärnist? Ma arvan, et teda parandab ainult haud. Aga sinu meelt, kullameheke, seda ma tahaksin küll muuta. Oi. Sa oled mul ikkagi kaunikene, küll mõtle isegi naabrimees siin käib mu oma enda hoovi peal sind kiitmas ja meelitamas. No miks ei peaks siis minagi oma omandist veel rõõmu tundma? Omand! Nüüd olen sulle omand! Vaata, kui teed sulle omandi! Omand! Tere pererahvas! Või kurja. Ma vist valel ajal. Ei ole midagi valel ajal. Et meil see õunakoorimise nuga läks kaduma. Ja ma aitasin otsida. No muidugi, naist tuleb ikka aidata. Jaa. Aga kui ebameeldiv ette helistamata sisse sadada, et ja ma pole ennast tutvustanudki. Mina olen kultuurimaja juhataja Asta Kask. Tamme Jaan. Tervist. Tere. Teate, mul oli nagu asja ka, et oli või? ma tahtsin teid kutsuda laulukoori, nimelt just teid, Jaan. Jah, et teil on kindlasti selline hea mehe hääl, et meil oleks hirmsasti koori mehi vaja. Muidu läheb koor laiali ja mis segakoor see selline on, kui ei ole mehi, jah? No ma ei tea kohe öelda niimoodi. Teate, Tamme Jaan, mina arvan, et teie olete siukene mehine mees. Selline noor ja tegus ja kõik vaatavad teid, et te olete siukene väga asjalik, et kui teie juba tuleksite, siis tuleks kindlasti teised ka. Teate, meil on seal kõik nii toredad ja lõbusad naised. No mehi ka, meil on ju segakoor. Et kas te... Vaadake, sellega on niimoodi jõuke lugu, et vaata mul siin kuuriehitus siin alustan pooleli ja katus tahaks veel vahetamist ja vaadake, suve ilmadega neid väga palju nagu ei anta ka, et ega siin peab kasutama ära. Tita hakkas nutma, ma pean minema Miilile süüa andma. Nägemiseni, proua kultuurimaja juhataja. Teate, Tamme Jaan, te olete selline tore mees, et ühel mehel ju peaks selline tore hobi olema, et kas te ei tahaks tulla meile laulma ikkagi see hääl ei olegi nii oluline, peaks, et te kohale tuleksite. Vaadake, ikka kardan küll, et praegu ei tule sellest midagi välja, et tegemist on ikka väga palju, et praegu kahjuks ma pean vabandama, et praegu kahjuks me ei saa tulla ikka, jah. Kui kahju. Aga meie koor väga ootas, et te oleksite tulnud meiega, aga äkki ehk mõnikord hiljem, et äkki sügise poole ikkagi. Ja sügisel ja kui
tuli kaemaad välanum, seal on kõva hääl, et ai jumal hoidku, kes seal on. Ja mõkva proua Asta Kask. Jumal hoidku küll. Tere, proua Asta Kask. Kultuurimaja juhataja isiklikult meie hoovi peal ja Miina, kas ütle musta ei valget. Tulge nüüd sisse, kullakene, et ma pakun teile kohvi ja läbi istume ja räägime natukene juttu ja tulge Astakene, ma arvan, et teil ei ole nii kiire. Et teate, ma niikuinii mõtlesin, et peaks tulema teie juurde, et teil on see laulukoor ja näitering, et ma oleks ka sellest väga huvitatud. Jah, et äkki saaks ka tulla laulma või näitlema. Et te teate, noorest peast ei olnud ju võimalust minna sinna lavakooli või sinna lauljaks õppima. Ma oleks kindlasti väga suur tegija olnud ja ega mul seda kuraasi jätkub Astakene ja ega mul see lauluhäälel ka viga ei ole. Ma võin teile natukene laulda ka, et jätke võtmed välja poole, kui te lahkute, et võiks tulla keegi külla. On ju parem kui Anne Veski, on ju parem. Lähme nüüd sisse, ma pakun teile kohvi jahtub ära kõik ja olge kena, Astake, astume sisse. Jumal küll. Väga hea. Tere päevast! Vallavalitsusest ehitusnõunik Mauno Ring. Tere. Tervist. Ja saatsite valda avalduse kuuri ehitamise osas. Jaa, muidugi saatsin avalduse et tulite nüüd platsi üle vaatama, jah? Et näete, masin vaikselt juba nagu alustasin juba, jah? Alustasite, mida alustasite, aga ma pole ju veel projektigi näinud, ma pole ju teile mingit lubagi andnud. Mis igamehe õigusega te arvate, et ehitate oma õuele, mida heaks arvate või? Kas te valla ehitusmäärust ei tunne? Ei. Noormees, seaduste mitte tundmine ei vabasta teid kohustusest neid täita. Ja Võnnu valla ehitusmääruse 4. peatüki paragrahv 29 lõige 1 sätestab selgesti, et Eesti Vabariigi ehituse seaduse paragrahvis 15 lõikes 1 nimetatud tunnustele vastavat väikeehitist tohib ehitada ainult vallavalitsuse kirjalikul nõusolekul. Kirjaliku nõusoleku saamiseks tuleb esitada vastava sisuline taotlus vallavalitsusse loomulikult. Ja taotlusele peab lisama veel selle väikese ehitise gabariitmõõtudega varustatud eskiisi, mille juures on veel soovitav asukoht ja asendiplaan ja vähemasti üks vaade. Ma siin oma enda hoovi peal siin väikest kuuri mõtlesin, et ehitan, väikene kuur, praegu on küll väikene kuur, aga pärast on sul laut ja siis on veel töökodad hakka pihta. Kas meil siin vallas on kord, järelevalve, Euroopa Komisjoni poolt määratud normid, määrused? Kes te enda arvates olete, et teile meie Eesti Vabariigi ja Euroopa Liidu seadused ei kehtigi või? Varsti ehitate siin omavoliliselt mingi pilve lõhku ja valmis nagu mingi paganama Hiiumaa mees ehitas omale eluohtliku vaatetornid. Tead. Kas te üldse kujutate ette, kui suured on trahvid sellise oma volitsemise eest? Meil siin vallas on kord, ma ütlen veel kord, tuleb siia Euroopa kontroll peale ja siis nii... No jah, siis, hea küll, heakene küll, vaatame, mis siin saama hakkab. Tooge paberid siia, paberid, need on kõige tähtsam. Asendiplaan ja põhiplaan ja... Vaata, ma siin ühe plaani tegin. Asendiplaan ja kus see siin on? Ma siin nagu projekt, väikse siukse mõõdud panin peale ja nii, vaata. Nii, no midagi projekti moodi siin ikka paistab, jah, aga ootan, kus siit nüüd... Oot, kas ma saan nüüd õigest ja... Oi, ei. Mis on nüüd? No ei lähe mitte, Mis? Eesti Vabariigi ehitusseaduse paragrahv 15 lõige 1 sätestab selgesti, et väike ehitis on kuni 60 ruutmeetrise ehitisaluse pinnaga ühel kinnistul asuv konstruktsioon.
mille projekteeritud kõrgus on vähem kui 5 meetrit ja millel ei ole avalikkusele suunatud funktsioone. Aga mis teil siin on? Mis kuursaali te siia kavandate? Tavalist. Kas ma saan õigesti aru, et kuuri seina pikkuseks on 12 meetrit? Jaa. Ei ole. Eesti Vabariigi ehitusseaduse paragrahv 15 lõikele 1 tuginedes ei saa ma lubada, et selle seina pikkus ületaks 10 meetrit ja mitte sentimeetritki rohkem. Nii. Ja, mis siin teine ja siin, kas see 6,5 meetrit on laius? Jaa. Missakene küll. Vabariigi seaduse, ehitusseaduse paragrahv 15 lõikes 1 on kirjas, et selle seina pikkuseks ei tohiks olla rohkem kui 6 meetrit. Saate aru? Jah. See tähendab seda, et 60 ruutmeetrit ehitise aluspinda, 6 × 10 ristkülik, ideaalmõõdud, kuldlõige. Siis ehk saaks kaaluda teile ehitusloa väljaandmist. Mis asja? Nii, oota, kus see asendiplaan on? Näita. Näita, kus see asendiplaan sul on siin? Näita. Siit sinnapoole ja siis sinnapoole. Nii, oot. Ei, kas ma saan õigesti aru, et teed kuuri siit sellest hoonest 85-kraadist nurga all põhja poole? Ei sobi, ei lähe nii. Euroopa Komisjoni poolt määratud, lähtudes Euroopa Komisjoni poolt määratud ehitusmäärusest ei ole seal kuskil määratud, et kergeehitushoone tohiks üldse olla mingiski kraadis. Mis see nüüd siis tähendab, mis moodi see peab olema? No mis siin arusaamatut on? No sirgel peab olema, ei tohi olla kraadi all. Noh, see pead tehke ümber. Ohoh. Ja proua Leidamaa, kahjuks on küll tore oli, aga ma pean tõesti minema hakkama, saate aru, et... No küll on kahju. No tõepoolest mul ei olnudki seekord midagi pakkuda. No kooki ei olnud, aga tulge kindlasti uuesti tagasi ja siis ma teen teile kooki ja siis räägime ikka veel sellest, aga kui seal kultuurimajas midagi on, siis andke mulle kohe teada. Ma kohe tulen, ega mul Minias toob kohe autoga mu kohale, nii et ma jään ka kutset ootama. Ja, küll me vaatame seda. Ja selle näitemänguga ka. No ma ei teadnud täpselt, aga küll ma siis teatan teile sellest. No hästi, väga meeldiv oli. Tulge siis ikka ka kultuurimaja meile üritustele. Tere. Tervist, härra Ring. Samme te hoovi peal. Milline kokkusattumus teie siin, proua Asta Kask. Ma olen teid mitu päeva üritanud juba kätte saada, aga ei ole kuidagi õnnestunud. Kas teil telefon on kogemata katki? Ehk te ei vasta minu kõnedele. Härra Ring, ma pean tõesti vabandama, et teate, nii kiire on olnud. Koosolek otsa, et teate küll kultuuri ja valla ametnike tööd ju. Aga äkki ehk räägite nüüd, et kui te äkki pakute mulle Küüti vallamajja, on meil ikka ühine tee? Ja muidugi on meil ühine töö, lähme aga ja muidugi... Hallo! Ega siis härra ehitusnõunik nüüd kohe minema hakka. Jaana! Issakene, nii tähtis vallategelane meile hoovi peal ja kas üldse ei tea siis nüüd kasvatatud sind niimoodi, et kombeid ka ei ole. Tulge nüüd sisse, härra nõunik. Ma pakun teile tassikese kohvi ja teate, siis võtame väikse tervisenapsu ka nagu vanasti ja siis on meil kõik asjad okei. Kõik on korras. Ma ei joo! See on ju enne kuulmatu. Kas te eriti veel tööajal? Kas te üritate altkäemaksu kokkuda riigi ametnikule? Liialdate. Väike pitsikene ei tee ju paha. Kas te nüüd vabandate, ma ei saa aru, see on ju enne kuulmatu. Vanainimese loba niimoodi looti ajal. Ei sulle vanainimest keski, noh. Võis küll ma ei kuule vanainimese juttu, mitte keski lubad jälle latsevanu mine. Meil on hoopis teised asjad ju. Meil on seadused ja meil on kord ja... Seda ma räägin, jah. Härra Ring, kas te olete nüüd lõpetanud? Kas me hakkaksime minema? Ja üks hetk kohe, vabandust, tähendab, tulge järgmine nädal siis vallavalitsusse aga tehke need muudatused, nagu teile ette kirjutasin, eks ole? Ja siis lähme ja mis asi? Riigilõiv on 30 eurot selle ehitise hoone peal. Jah, 30 eurot, jah. Aga võtke sularahas, meil ei ole vallas seda kaardiautomaati, eks ole? Jah, nägemiseni, peremees. Head aega, proua. Lähme. Näed siin autoga. Milline porilomp? Lähme siit mööda, nii ilusti kenasti. Palun, lähme kohe. Ja meil on üks tee. Näed, siin on ka porilomp. Kuidas ma siit sisse saan? Mul on lahtised kingada. Siit ääre pealt, palun, ega siis
ikka juhtub nii, lähme aga ja voi kui meeldib. Nii, üks tee. On ikka küll, padib sellisesse kohta, et aru ei saa. Üks tee. kus on ikka asjaajaja, saad sa aru või? Tuleb siia määrused, seadused, Euroopa Liidu blablabla. See eestlane ikka ei oska asju ajada. Kirjutab keegi kuskilt mingi seaduse ja meie ainult järgime täie rauaga. Jumala eest seda vallaametnikku küll, aga no ega temagi ise neid seadusi välja ei mõtle. Aga no see on küll naljakas. Väike kuuriköks, nüüd on mingisugune paks patakas paberit vaja, mis see riigilõiv, 30 eurot ka veel. Ja mõtle, kui ma veel tahaks teha välikemmergu siia ja läheks siis valda küsima, et ma hakkan tegema. Nad siis ütlevad mulle, et kuule, tee enne keskkonnauuringute, mingi keskkonnamõõdu uuring enne ära või? Siis pead ilmselt riigilt saastekvooti taotlema, tõenäoliselt. Kuuldavasti lehmade buss pidi ju ka maksu alla minema, et metaani sisaldusega. On jah. Paga, nüüd hakkan ümber kahitama selle mehe pärast oma asja. No aga eks sa pead seal vallas ilmselt ära käima, ega ilma ka ju ei saa. Nüüd on ta siin... No ei saa ehitada, no ei saa. No. Kes nüüd siis jälle? Kuule, oot. Kuule, Jaan. Hei, maarahvas! Siin me oleme! Oi. Vaata, kes tulid. Tere, vennakene! Tere. Ja vennanaine! No tere! Tore, no Markus, tule nüüd ometi, mis sa kohmitsed seal? Ta on täitsa isasse kogu aeg kohmitseb. No vaata. Tule tervita oma onu ja onunaist. Tule. Muidugi. Aga kus siis ema on? Kuule, no lähme. Ja mu vennatütar Miili-Miilukene. Kuule, õeka, sa tuled sealt uksest sisse nagu väikse torm, et kuule, ema on tüdrukuga toas. Ja lähme vaatame, no te ei ole ju käinud ei sinna. Ole tõesti. Jumal, küll nad on toas, mängivad lõpuks ometi jõudsite ka. No, me oleme nii kaua ju oodanud. Netti on või? Netti või? Netti. Ei, kuule, ei netit meil siin küll ei ole, aga vaata, Kati elab seal naabrimajas, elab Kati. Ei kõlma, jah? Tervist, härra Tamme. Tervist. Minu lugupidamine. Mul on väga hea meel ja suur au tänada teid sellest, et te meid oma suurepärases kodus nii külalislahkelt vastu võtate. Väga meeldiv. Ja teil on siin nii palju Coleoptera Geotrüphus stercorariuseid, et lausa hämmastav. On või? Ja te mäletate kindlasti, et möödunud aasta leidsime siitsamast kuskilt Aphodius fossori, kes on viimase ajal väga haruldaseks jäänud. Mullavõljakus, ma räägin, on väga oluline, eriti just orgaaniline komponent. Ja seda Aphodius fossorit tahame kindlasti põhjalikumalt uurida ja selle kohta ühe suure uurimustöö kirjutada. Ja. Ka kuule, peale 16 aastat mu aega abielus olemist, sa võiks mulle Jaan öelda, mis sa ikka härratad enam, aga kuule, aga hakka siis otsima seda Aphodius fossor. Jaa, fossorit, fossorit. Kuule, aga kus sa selle fossori eelmine aasta meil siis leidsid? Kuskilt sealt sauna tagant äkki või? Jah, just täpselt, jah. Ma siis hakkan minema. Ma suund, sind lubas vihma ja ma siis lähen ekspeditsioonile, jah. Kallis professor! Kas te tuppa ei tulegi? Või ma tervitama? Ei saa siin, et ekspeditsioonile, et jah. Tormate kohe oma spood otsima. No muidugi, kuidas saakski 10 minutikes päevavalgust raisata oma naisele, kui võib kohe tormata oma haruldusi otsima. Ameelia Õeke, kuule, kas sa oled esimest päeva uduga abielus või? Olen jah. Tead, peale 16 aastat abielu ma ikka veel vahest unistan, et ka mind mõnikord vaadatakse nagu mõnda erilist jookum, surv jookum, su spaad. Ja. Unista. Oi taevakene, milline rõõm on
olla koos oma kallite lastega, oma silmaterakestega, et õhtul saame ühise söömalaua taga istuda üle hulga aja, mida võiks veel rohkem vanaema süda tahta. Nüüd, kallis tütrekene, tuled, istud minuga siia ja räägid, kuidas sul linnas elu läheb. Kuidas elab siis minu kallis professori prouake. Istu siia, kallikene, oi, ema tõstab eest ära. No ei olegi, noh, kas tõesti ei olegi? No eelmine aasta ju alles. Kas ta leidis jälle midagi? Ja nagu näha, siis härra professor läheb endiselt teaduspõhiselt. Oh, kõik on nii hästi. Oh, istume meie aega. Kuule, Adre Ärli, pea nüüd kinni. Mul on vaja suga kõnelda. Kuule, oota nüüd, pea. Mis saata? Kuule, sa pead oma poiga perra kaima. Poiss, kel luuderdas ringi, mütsi lokk kuklad, käed püksi persel risti ja muudkui vilistas raadust nuid hukkaajavaid lugusid. Ma ütlen, tüüd ei tehta sugugi, tüüd ei taheta sugugi teda. Ma ütlen, see poig lätt sul hukka nagu ta ime. Tead, ole vakka. Mäs sa susid? Mul pole siin miskit vakka olla. Su poig varastas mu kapsaraua ära, jah. Mis kuradi ma kapsaraua, Mis sa sellega huvitav pääle hakkab, Aga kaevu mõttis. Tead, Juula, sa muudkui sõimad meid küla peal varasteks, eks ole? Aitab sellest pullist. Kes pettum. Jäta mind ja mu poisid rahule, on selge? Sul on kõik ainult vargad ja pätid küla peal. On jah. No nii. No. Vana inimesed tappavad ära. No nii. Töö tehtud ja laenugramm tagastatud ja aitüma avitamist, kui kulla naabrimis. Kuule, ega noh, kui nii hästi asju hoiad, siis teinekordki aitan sind adast välja. Ole meheks. Noh, võta ajaks. Oi, perenaine punavõiskene. Sa ikka kraps ja tragi. Mis, kas saia tegu pooleli? No ikka. Oi, sinu saiakesed. Mina on vist kõige vaitsvamad. No tere, Ärni. Juba teist korda täna meie õue peal. Jaa. Lausa hea meel näha. Tulingi vaatama, et mis lärm siin väljas on ja õu lausa igasugust rahvast täis. Aga Ärni, sa oled ju Täru ja Adra tagasi Kõik tõin ära. See on tubli. Ja. No kuule, selle eest oled sa küll ühe naabrinaise musi ära teeninud. Kuule Ärni, kas ma peaks sul nüüd nostpi sisse keerama või? Mis sa ajad? Kuule, kas sa nalja ei mõista või? See on nali ja mäng ju. No nali on hea küll, ainult mitte tead minu naisega, aga sinuga, kuule naabrimees, tehti küll praegu üks hea nali ära. Käes, näete, vaadake, leidsin. Vaadake, milline isend ometi. Afodius fossor. Näete, vaadake, näete. Vaata, millised jalad, millised suised. Ja meie oma suitsusauna tagant. Juba esimese tunniga. Ma ju ütlesin, et pinnasorgaaniline komponent on primaarse tähtsusega. Vaadake ometi. Sellest saab minu uue publikatsiooni kangelane. Afodius fossor. Sita-sitikas. Afodius fossor. Sita-sitikas. Jaa, mul on neid peldiku taga küllalt. Jah, tuugutum ka. Suured nagu päkaotsad. Tahad kaima tulla? Tule kaime perra. Mul on ka. Mul on suurempad. Lämme. Oot, mul on ka. Lämme. Ei, mul on suurempad. Mine üldse ära. Ei saa olla. Võta tuu ka kaasa. Lämme. Kaime, ma näita sulle. Miuke on sita-sitikas. Tule. Jah. No näe, vaata, kui vähe ikka oleks õnneks vaja, kui ainult ütle sita-sitikas. Sitik, heinaritsik, need on kõrgel lennuga. Rohkem sõnu ma ei tea, pean otsast jälle algama. Sita-sitik, heinaritsik, need on kõrgel